si entendí bien. ¿Quieres ser parte del bosque porque crees que si eres un animalito, estarás menos estresado? ¿Estás seguro? ¿Y qué tal si no te toca el animal que tú quieres? Estarías más estresado de lo que estás ahora. Bueno, tú lo decidiste. ¡Vaya, te tocó ser un hurón! ¿Y qué dices? ¿Te gusta ser lo que eres ahora? Me alegra que te haya gustado.